बाजु संहर थांगै मुखै जानाय थाइसेरे मुखै इजांनाय मासा मामा हेलो गाइस फुं kaham norok joton no bahai tongbai khakayo kaham no tongbai na hino engkai chungbo kaham no ani busabo kaham no engkai bokai tabuk thujak ani busakai tabuk thujak engkai ang tabuk mami songnai fungni mami songnai engkai norok no kaisa mani phunungnai norok jibono nugyakho obo ang thumbnail o bo rwjak kun phano rwjak norok no phunungnai norok pura nukhangkai wana jangnai norok naina musungkai video no skip ta khaidi engkai tai channel no subscribe khai engkai khai rwjak kisa engkai chung asung no sano engkai tai video no chaya kare naidi ani busabai ano kisa support khai di chung no kisa support khaijadi engkai naidi ani ri kichik engkai ri rok change khai na gana norok nai tongdi ani video no ani makai thabuti khugui tongo baba khai mukhi buti yarung khibi goyam khaklayo yang khe ani busabai bin dara kai kholo bachi keri tago moi khai goyam khago ba kang ma kalai kha khol em ba mani subango thaichungo sulammani tha oja khai gudok gandurui gudok orokha mai kokar thaini gao obokai niya hini mui tongoro angke Takharong songai janai norok nai tongni snambai ka tabokai songsinai naigadi aigiri dogar rok bere boi mai na songlai yang bo ma bere an busa baire omkhoroi thungo oboni bagoi mui munbai sakha mai jana jokha Takharong so testy ungo ekdom norok songai jani di jakhe ang tabung mai jabai kana mai jabai norway malane kai hingke mai rok jabai kai hingke tabuk khai ang ri ganai tangnai engkai norok nai tongdi tabuk iko ri ganai obo ang tangnai tabuk norok tago busako kai kunuk korita abo surina khang tabo buthai surina khata suroi tabo khai taknai norok nai tongdi ri tak tongmani hingkai tabakan busa
Babu sakha gai tak malia gai ri au kan basu shongara thangai mukhui janai thaisire mukhui norok nai tongni thaisire muk samani iko kaisa thik ke chamano thaisire am laksu Luka. Capai. Hey. Masak ikan tak. Samro le koi. asung moson no bossa thoksuka thaisire laksu acha ongga Ijang nai masa mama